Bonjour. Alors, je voudrais vous parler de trois conjugaisons au présent qui sont tout à fait les pâles, catégorie bien précise, les shélémim. Ensuite, on verra les aïn vav, c'est-à-dire les verbes comme gar, comme ratz, comme char, qui n'ont que deux lettres dans la conjugaison du présent. Et enfin, le verbe au piel, qui est très courant en hébreu, qui est une forme intense du pâle, et qui est tout à fait distinct en ce sens que le O que vous avez ici, après la première lettre de la racine, sera remplacé par un mème devant les trois lettres de la racine. Donc en général, les présents des pâles, les plus courants, se vocalisent OE, comme Lomed, Kotev, Cholem, Oved. Il y a des variantes quand il y a une gutturale, on le verra dans quelques instants. L'infinitif des pâles commence par un lamed, comme tous les infinitifs en hébreu. Les deux premières lettres de la racine, un vav, qui aura changé de place. Au présent, il était après la première lettre. Là, il sera avant la dernière lettre de la racine. Et enfin, la dernière lettre de la racine. Prenons quelques exemples très courants. Lomed, lomedet, lomdim, lomdot, lilmod. Vous voyez que le vav ici est avant la dernière lettre de la racine. Koré, koret, korim, korot, likro, le verbe lire. Oved, ovedet, ovdim, ovdot, laavod. Un peu différent ici, à cause du aïn de la racine. Laavod qui veut dire travailler. Cholem, cholemet, cholmim, cholmot, lachlom, le verbe rêver. Nosea, nosaat, nosim, nosot, linsoa. Donc je récapitule. Au pâle, la plupart des verbes au présent ont un O, un vav, signifié par cette lettre. Le vav, qui est la marque du présent. À l'infinitif, on retrouvera ce vav avant la dernière lettre de la racine. Passons maintenant au aïn vav, les verbes ayant deux lettres dans leur conjugaison. Donc, l'exemple du verbe la tous, voler, la shir, chanter. On les appelle les aïn vav parce que la lettre médiane de la racine est un vav ou bien un yud. Ratz, ratza, ratzim, ratzot, la routz. On retrouve d'ailleurs ce vav à l'infinitif. La routz qui veut dire courir. Nach, nacha, nachim, nachot, la nouach, se reposer. Gar, gara, garim, garot, la gour, habiter. On voit ici le vav. Sam, samas, samim, samot, la sim, le verbe mettre. Ici, il s'agira d'un yud qui fait entièrement partie de l'infinitif. Donc, il s'agit des pâles qui ont une petite variante. Il n'y en a pas tellement en hébreu, il faut en connaître une quinzaine, voire une vingtaine, pour les connaître tous. Ces aïn vav, aïn yud sont des verbes qu'on emploie beaucoup, d'ailleurs aussi à l'impératif. Et je terminerai avec des verbes qu'on retrouve beaucoup dans la conjugaison en débutant. C'est les verbes sur le modèle de medaber, que vous avez là en violet, medaber, medaberet, medaberim, medaberot, ledaber, avec un dagesh dans la lettre médiane de la racine, que je n'ai pas pu mettre ici. Donc, préfixe même, on le retrouve partout, ce préfixe même, medaber, mechabes, mesaper, metayel, mechapes. Le shem apoal, l'infinitif, commence par un lamet, comme tous les infinitifs, et il est vocalisé les ae, les daber, les chapes, les lamed, les tayel, etc. Je vous le conjugue. Medaber, medaberet, medaberi, medaberot, ledaber, parler. Mechabes, mechabeset, mechabesim, mechabesot, lechabes, laver le linge. Mesaper, mesaperet, mesaperim, mesaperot, les saper, raconter. Metayel, metayelet, metayelim, metayelot, les tayel, se promener. Mechapes, mechapeset, mechapesim, mechapesot, lechapes, chercher. Ces verbes, en général, induisent une action intensive, plus forte que celle des pâles. C'est pour ça qu'on les appelle les piels. Et le dagesh que l'on retrouve ici sur la lettre médiane de la racine indique l'intensité. J'espère avoir
été assez clair. N'hésitez pas à faire des remarques. Voilà pour les verbes les plus courants en hébreu que l'on retrouve dans le langage parlé très souvent. Des verbes au pâle d'abord, chez les mimes, les verbes parfaits, plus ou moins parfaits d'ailleurs, les aïn vav et les aïn yud qui sont des verbes monosyllabiques, et quelques exemples de verbes au piel qui est aussi un verbe très utilisé dans la conjugaison en hébreu. Shalom.